Strákar, það er heil torf að koma til bryggjuna, komiði. Strákar, komiði, Kristján Bjóttur. Þeir eru svona stóri, drullingur eitthvað. Kristján, komdu. Wow, fyrir morgni. Passa að hola. Ég ekki með bætu. Kristján, ná honum. Bjóttur. Þeir eru fara. Hérna. Drullaði þá, við erum komin að finnst. Þeir eru bara bóttana. Drullaði burtu. Nei, ég misti beitinu mína! Ég verð að draga inn! Já, ég verð! Já, ég verð! Ókvæð! Sæt! Ókvæð! Þetta er rís og stór! Geng! Já. Þetta ljóta helviti. Kristján, hún líkist þér. Gæ, byttu, kottu með hann. Þetta er ógeðislegt. Það var svo hættir. Þetta veiður sem ógeðislegt, Kristján. Bokkni. Ógeðislegt. Strákar, hættir þessu. Strákar, okkur með ekki kera, það hvað sem löngu. Hættu að bokka við mannudag. Hvað ertu með? Réttu. Ég veit það á höfnina. Það var heil torra og byggt þetta bryggjunni. Víst? Þór, stalst honum. Hvað er að þér? Þú getur spurt Manga, Guðjón og Kristjánaði. Það er eins gott þú sért ekki að ljúga mér. Þannig setti þarna að ég geng frá svo eftir. Þór. Þór, fljótur. Ég átti eitthvað chillpill. Hvað ætlarðu bara að bera á það fyrir Kristján? Ekki eru svona barnaleik. Þór, býttu við ætlum að tala við því. Thor.
krakkar. Þór, stoppaðu. Nei! Við reyndum opna rakettið. Ég ætla að höfna mig meira. Þú segir engu frá hvað gerist í dag. Drep þig. Hættu þessu. Maður. Hvað áttum við vera? Kristján! Ertu ekki að tala við hann? Nei, köttu bara. Kristján! Hey, Kristján, tjekka á þessi. Hvað gerðist þér? Þegar þú þurfti að naga þessu undir fætunum til að komst burt. Új, grín. Ein, tveir, og... Ó! Ein, tveir, og... Ein, tveir, og... Hætti þessu. Það er smá brjóst. Gættu með píku. Tóminn, þú ert að fíla þetta. Það er allt í kjöfti. Þú er sem ekki fíl.
Hlaupur að koma. Skrítið að betur skulle hafa sofið á haug. Hvað veist þú um það? Svo er sagt. Trúirðu öllu sem er sagt? Nei. Gott. Gengur ég á hamingi sem á parinir. Már, ég heyrði að lendir ykkur action í morgun fyrir utan heima þér. Nú, séð frá. Hörðu, heldur að kappinn hafi ekki verið læstur úti, bara að ég segir á þetta. Hæ, Beta, Hæ. Anna. Hæ. Fá lítið skammt í frönskum. Hvað fleira? Kók. Kóklætt. Húra. Ásgeir, þar er ég klara söguna. Já, með Þór. Já, Ásgeir. Þetta er hann læstur úti bara. Hvað er það? Hvað er í gangi? Sjáumst. Fucking áttur að pottið eftir að segja frá þessu núna. Hvað meinarðu? Ekkert, látt mig bara í friði. Mitt herbergi líka, svo. Hvað, ertu eitthvað spjérhættur eða? Nei. Nú, af hverju verður það ekki fram úr? Hvað varst eiginlega að gera? Þór, þú hefur hvað sem er ekki mikið að fela. Oj!
alltaf lagi. Ég er ekki alltaf lagi með þig. Þór, komdu inn. Kristján, Þóra er spyrja eftir þér. Það er enginn út á öllu. Veistu hvað pabbiðin gerir við pabba skurinn sig gerð? Nei. Pabbiðin eitthvað klikkað. Í framan hóteli. Þú voru ekki bestu vinir. Ég hélt það, en þið hafði að sjá svipinu á pabbans Guðjóns. Þú fór hann að gráta. Nei. Hæ, Beta. Hvað komið þið? Sundlaugin. Hvað eruð þið að gera? Eitt sérstakt. Bara skoða valmöðuleikana. Eruð að fá Þór til að koma í sund? Nei, ég nenni því ekki. Af hverju ekki? Bara. Spyr þetta þér það? Ertu hvað heimsku dýði? Come on, party! Þetta er til að rúpa þér, tölvur þér út af það. Bye. Það eru tippaður áskilega flusur hún í vatninu. Hún er svo vitlis. Viltu að ég segi betur þú sérst skotin í henni? Nei. Hvað þá? Nei, henni er engin tala. Viltu að ég segja það við hönnu? Akkur. Þá veit hún allavega hana. Heldur það virki? Það veit aldrei. Hvað er fiskurinn þinn þá? Hvað er að frétta þér og Kristjáni? Einhver kærstur? Ég held að sé nú bara sáttir að hömpast á hverjum öðrum, sko. En hvað kær? Þetta er satt, sko.
Ég sé það að gera. Fokka þér. Ég var að klára sem ég ljóð. Já. Ok, sorry, ég ekki skapið til að hlusta hvað ljóð núna, sko. Jú, endurlega, lestu. Mhm. Ég vaknaði í morgun í baðkerinu. Blóð mitt hafði lekið ofan í niðurfallið. Blóðlaus gekk ég niður í fjöru í von að fá líf mitt aftur. Nei, ég alveg held áfram. Já, fyrir ekki að hafa tísum. Í nótt munur borða úr mér æðarnar. Prjóna svo úr hárinu og skreita sig með nöglunum. Það eina sem verður eftir af mér er hjartað sem ég geymi. Viltu ekki bara hoppa fram á kletti og ljúka þessu bara? Hvor þarftu alltaf að láta svona, Rakel? Hvað ég er bara að grínast? Takk fyrir mig. Það er góð viskan. Það þú eru ekki hjálpa okkur að ganga frá eða? Nei, þetta er alltaf leitt svo lítið. Ok, gerir þetta bara tvær. Rakel. Færðu þig, maður. Færðu þig. Getið hverju upp á leikskóla? Krakkar! Hver kom í kiskis út af? Er það ekki svolítið barnalegt? Af hverju? Því við erum ekki 12 ára lengur, Mangi. Ú, feta er fullorðin. Ég veit. Förum í giftingaleik. Mangi, þú getur verið ljótugaurinn sem engu ekki. Ok, allir er alltaf alla. Einn fyrir að byrja. Ói, Mangi! Please, ekki, please. Hei, ég náði þér. Þú ertu að kyssa mig? Nú ætla Beta og Þór var í giftingarleikinn hennar Betu. Kristján, hættu. Ég skal gifta þig. Kristján, hættu sér, drepti. Kristján, ég gerir passið þess fyrir þig. Tekur þú? Þetta er einum og allt asnarætt fyrir mig. Skal gifta það stónum seinna, ef hann verður einhvern tíma ríkur. Er þetta? Gullgrafa vill pening? Hvað þú? Gullfiskurinn! Hafið þið heyrt Berta, pabba Guðjóns? Sann. Hann hefur flutt til Reykjavíkur. Ég hef heyrt að sjá þannig hommi. Nei, glætan. Það er samt satt. Ég heyrði að pabbi lendi í slagut af þessu. Var hann hefði átt að sjá þessu fyrr? Alla var áður en hann gifti Skuddu. Varst að skera þig? Já, ég var bara að leika mér.
Við líkist þeim í nótt. Já. Ok. Þið með ekki fara út úr herbygginu og það verða að vakja hljótt á morgun þegar mamma og pabbi fara í vinnuna. Beta, sannleikan eða kontor? Kontor. Ok. Þú verður að velja eina mannesku í þessu herbyggi til að fara í sleik við. Okay. Þór, sælingurinn að kontor. Sannlega. Ok, kontor. Ég vil að þú kyssir hann... Kristján. Ég vil kyssa Kristján. Nei, glætan. Come on, við gerum það. Það er ekkert mál. Nei, ég vil það ekki. Strákar, ef enginn ætlar að gera neitt, það getur alveg bara hætt þessu. Bara venjulega koss. Á munni. Kristján, þetta er ekkert mál. Ég nenni þessu leika ekki lengur.
Hvað ertu að gera? Bara sitja lakið í orrendið. Þú þarft ekki að gera það. Hvar er Þór? Hvað varst þú svona snemma? Bergi. Þú verður að henda þessum fisk. Hún er farin að lykta í eldan ekki mikið svona. Engin fucking furða! Þú tekur hann ekki inn fyrir ég byrði þau um það. Þeir ætlar að henda fiskinum fyrir mig? Þór, er ekki allt í lagi? Rottirnar að hvíslast. Ég er farin út. Hvert? Ekkert sérstætt, bara hitta nokkra vini mína. Kristján, hvað þig? Við það okkur þið málið í framann. Það má ekki lítið vel út. Það var ekki ég. Víst, Þór. Nei, ég sver. Ég veit ekki hvað gerðist. Þú pissaðir undir, skilur mig eftir einan. Nei. Ég. Fuck! Nei, ég sver. Ég veit ekki hvað gerðist. Ég verð ekki að gefa betur hvað. Nú aldrei eftir að tala aftur. Beta heldur að ég hafi gert það. Ha? Af hverju? Pissaði rundir og skil mig eftir inn eftir. Ættu! Þetta ekki fyrir hún búin að pissa það aftur. Pissaði eftir að því líka fyrir Brit. Þór! Hvað voru að gera?
Ekkert. Getið þú og Kristján hjálpað mér aðeins í kvöld? Gerðu hvað? Ég skal borga ykkur. Það virkar ekki lengur. 500. Ok. Þetta er fárálegt. Þú lofaðir. Nei. Þú ert ekki að fara að mála okkur. Við erum nóg að homma hana hvort þér. Þór, þú hefur oft gert þetta á því. Þegir. Ef þið sýnið einhver blessa mynd, þá eru þið dauðar. Við lofum. Þór. Kristján, horfðu niður á Þór og vertu kjur. Kristján, við erum að fara. Þetta er að mamma þín og pabbi voru ekki glöð að sjá þessum. Ég get ímyndað hann svipuna. Ó, þú komst ekki heim í gærkvöldi. Ég hefst að þið tekið eftir. Ætla Berti virkilega að flytja til Reykjavíkur?
Hvað með drengin? Ég vildi óska þessu að það hefði ekki verið að fara að slást við hann. Veistu alveg málfus að það? Ég skipti mikið af því sem ég kemur ekki við. Hvernig komst það heim? Ef svo sent. Viltu gera það fyrir mig að fara til Hákons gamla stuttast þann tíku dag? Svo til Sveins og hjálpa þeim. Pabbi, hún var búin að lofa að koma. En... Ég ætla að lesa eitt ljóð fyrir þig. Blóðþyrstir úlfar bíta í hendur á einmana konunni sem reynir að kempa feld þeirra. Þeir bíta í brjóst hennar og naga sig inn að hjartanu. Hjarta slær í takt við eilíðina og það er það sem þeir vilja. Eftir situr einmana kona með tómarúm í miðjunni, að eilífu. Hvað á ég að gera? Á ég bara verið eins og einhver postulunstúka og aldrei eiga neitt vin? Meðan pabbi ykkar er með stelpu sem er rétt eldri en þú, Hafdís. Ég á bara að vera eina að eilífi. Amen. Gömul langt fyrir aldur fram bara. Svo hinna kellingarnir henni í þorpinu. Bara svo að þið þurfið ekki að skammast ykkar fyrir að móður ykkar í vin. Veist það, mér er bara alveg drullu saman hvað þú gerir. Ef þú vilt vera ykkur bæjar hóra þá getur bara riðið eins mörgum köllum að langa til fyrir mér. Sér bara hvað að þeim. Þór.
Sven. Sven. Kristján, kom sér hér. Þór, stætti hér. Ok? Hvað gerðist? Fettari hún skrætti. Hafni Sveinni hún á svæðina. Nei. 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 Þó. Kristján, helpaðu mér. Kom. Kom. Skustu það? Nei, nei, hún um tjókst. Reip bakar þetta. Hvað gerirðu við það? Ég byrja brennar þeirra. Þú borðu ekki. Sem hund voru búin ekki. Hvað er að fæta með mín? Nækki. Hún er alltaf að vinna. Hún er falleg kona. Hún er mynda kona. Mér hefur kannski taka smá spör. Jó, jó. Gefðu með mín í fylgda. Segir þau henni að þú hattu fundið þetta. Hún býr svo glöð. Gamli Perri. Hann á aldrei eftir að gefa sig. Ætlar að gefa þeir nú? Ekki sjans. Gæðu mömmu þína. Heldur að betur fyndist það astnátt ef við gæfina. Óseint, nú já. Hei, gef mér hálfsfinnið. Kristján, ég alveg þér. Hæ. Hæ. Takk fyrir. Bless.
Þór. Þór. Rakel sagði okkur bara að vekja þig. Kristján. Vaknaðu. Kristján. Hættu stelpunnar í reyna! Vilja svo með einhverju tjaldi í nótt? Gæðum? Já. Hvernig komstu upp eftir? Þú var alveg vonast til að gæti kannski reddað okkur hestum hjá Sveini. Hann er ekki bærum. Getur samt ekki bara fengið lánað hesta? Hann myndi drepa okkur. Strákar, við erum ekki svona miklu hræðslupúkar. Ég þóra það alveg. Ég verð að gera þetta. Koma, þú getur ekki hætt núna. Hanna er alveg smásætt. Þau veit, er það fífli? Ætti ég að gera eitthvað? Þegið. Fundið brandara. Ok. Hann er sko mjög skrítinn. Ok, sagði hann. Ok. Það var einhvernig kú sem að sat upp í tré og var að bruna marmelaði. Og þá kom fljúgandi fíll framhjá og þá sagði kúinn. Það er nú allt til. Ha. Var þetta brandari? Já, svona aulabrandari. Svona brandari sem verður svo lélegur að vera fundin eftir. Þetta líka með svona lélega númar. Æ, síðan hvenær? Þetta, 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 ekki pissa á þig. Miðn? Já. Nei, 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 hérna minn. Ha, hérna minn. Svo. Nei, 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 nei. Hring og í gegnum. Hring. Nei, nei, hring. Gegnum. Nei. Hérna, svona. Hring og í gegnum. Hring. Nei, er einhverju sannleikinn eða kontor? Nei, ekki leikinn nú. Af hverju? Bara. Þór, kemur hans út? Ha, jú.
Viltu festa það fyrir? Myndu segja öllum ef ég kyssi þig? Ekki þú vilt ekki. Hefur einhvern tímann kyssi stelpu áður? Já. Fyrir þetta þess að vera einhvern leik.
Ertu, hvað er að gera? Vatni, kom út á aða. Nei, vatni alveg kall. Nei, vatni fínt. Ég lofa, komum við að finna þig bara. Eru koma? Þór, kom þig líka. Nenni. Af hverju? Ertu hvað spyrræður? Er eitthvað að þér? Þór, kom þig. Hvað ertu að gera það núni, Kristján? Hvað er í gangið það? Ha? Fyrir gömðu! Kristján, kom til þetta strax! Kom til þetta, nú stundinni! Hunskastu! Er allt góða sem getur að gera? Góða spáðið! Fyrir gömðu! Fyrir gömðu! Nei! Þú! Sonur minn, þú! Meira helvíti tvítið! Ég skal ég gera það aftur! Þegið! Ekki! Helvíti tvítið, geturðu verið! Sigurður! Flappar á! Flappar á! Flappar á! Rengar að gera það fyrir það ekki er aftur. Það er þú farað líku, hjálpa honum. Ég afgreiði þig heimabúði. Það er ekki þetta mig. Ég var ekki með ykkur að segja. Láttu þetta vera. Ég vil þið döður hreinsið þitt áður en það hættir. Beta voru við okkur balli í kvöld. Fæll ég að drekka? Ég drekka ekki. Og ekki þú eldur. Ég samt ekki áður. Öruglega. Hvenær? Einu sinni. Fyrir sem ég á pabba. Já, akkurat. Þú eru ekki hitt pabba þinn í mörg ár.
Hann hefur ekki eins og áhuga að hitta ykkur. Það var nú lífið mikið. Aldrei segja þetta aftur. Það er satt. Kyssaði núna. Ráð, hvað þú kysstu mig? Hvað? Er það af þér? Rúlur, ég var bara grínast. Bara grín. Það var bara grín. Rólegur. Ég er fljótur. Býðu bara við hurðina. Gerir ekki bara sjálf. Af hverju hættið þú ekki bara skipta þér að? Hvað, áttu Þór? Nei. Hélt það líka. Þið fokkar bara að gera hérna. Slappa það af. Mamma er ekkert að fara að koma heim nátt. Ég er alveg sama. Hvað er haukur að gera? Komum við til skápnum. Hann er hann!
viltu koma? Fuck! Ah, what the fuck are you gera? Fucking walk, man! Fucking drepti! Fucking menn! Fucking alveg það! Fucking skate up, please! Partið búið, allir út núna! Drulli ykkur út! Svenn sofandi í herbergi með mömmu. Ha, Svenn? Já, hann hefur enga sjálfsvirðingu. Hann verður örugglega með brotna sjálfsmynd. Eftir alla þessa ömulega menn í líf hennar. Þeir mér ekki skýt saman. Ekki fara. Bíddu Þór. Akkur ekki, leiðan hann að fara, það ekki eins og hann ekki. Við vorum ekkert saman eða neitt svoleiðis. Kjaftaði, eins og það sé aðalatriði. Hvað hann að gera þeim? Þetta er gamall skítur útlendingur. Hvað heldur eiginlega fólk muni halda okkur? Það ekki eins og þessi fjölskylda hafa ekki nógu slæma ímynd fyrir út af þér. Æ, Rakel. Æ, hvað? Ég bara að segja satt. Þú skiptir alltaf skoðun leið og mamma kemur. Þetta er satt hjá Rakel. Hvað heldur að fólk haldi okkur þegar að veita hann að vera Eru til að fara? Hann var rétt að með henni í vegan og kem honum út. Fólkið haukur. Djúðla við til að hella mín á hann. Gíðu þér ekki ljóð að berja hann. Fólk komið. Mangi og einhverju strákar eru niður á elli. Mæin er nýju.
Þór. Sigurður er fyrir utan. Hvað vill hann? Viltu að ég segi þú sért ekki heima? Hafdísi dreymir ennum að verða listamanni. Þið tveir bara aðal viðfólksefni. Frá brúmi. Á ég? Na, smeltu þér í. Það gerðu þar að rættur. Þór, þú þarft í. Kristján. Það er ekki mál. Það er bara valega. Nú slækka því. Ekki ára beint niður. Það sagði þetta lausu grjóti. Þetta hólu sem þú sér. Hringdu bara höndin inn í.
Ok, þið með tóðum upp núna! Þið með tóðum upp! Láttu ekki svona kondinga. Kristján. Þór, það verið að spyrja eftir Ég ekki heima. Kom út við Kristján. Hvernig sérst að fara? Ekkert. Ég ætla bara að vera einn heim í kvöld. Ok. Sjáumst þá. Já, bæ. Kristján. Ætti bara að vera svona skrítin. Voru þetta alltaf lægi. Varstu hræddur? Ég ætla myndi að deyja.
fyrirgeðu. Alltaf. Viltu ekki prófa það? Auðvitað. Eigum að prófa það? Þór heima? Nei, ég held hann að fara til betu. Er allt í lagi? Já. Viltu koma inn og bíða eftir honum? Leðilegt að krakkarnir hafi séð myndina. Það skiptir engu. Kristján, ekki misskilja mig. Ég meina þetta vel. En ef það væri samkynniður, þá væri það allt í lagi. Kristján! Kristján! Kristján, ég meinti þetta ekki illa! Thank you.
hún sé snjóin úti. Jú. Þetta er sérstakur dagur í dag. Trúi þess ekki. Veturinn er að koma. Farðu heim, Þór. Mamma henn er að leita þær. Láttu mér! Láttu mér vera! Kristján lenti í slysi í nótt. Mamma fluttur til Reykjavíkur. Var allt að lagi með hann? Ég veit það ekki. Ég vona það. Hann er sterkur strákur. Af hverju veistu það ekki? Ertu ekki búin að athuga það? Það veit enginn neitt. Hann er slysi, mamma. Það veit engi fyrir víst. Mamma? Hvernig slýsir mamma? Það er haldið að Kristján hafi reynt að fremja sjálfsmorð. Sem við getum gert er að senda honum fallegar hugsanir. Sérðu eitthvað? Mamma! Þór! Láttu hann í friði.
Þór. Ég vil þú færa út núna. Þú verður að fá þig frískt loft. Svona. Sólin er komin aftur. Svona koti. Þór, komið gestur til þín. Ég ekki heima. Hæ. Mamma sagði að Kristján kemur tilbaka í dag. Ertu viss? Já. Stális af pabba. Úr þetta allan svartur um munninn. Þú líka. Af hverju heldur hann hafi gert þetta? Ég held hann hafi ekki gert þetta. En ef hann hefur gert þetta, heldur Kristján hafi verið kannski hræddur að vera homi? Nei. Er eitthvað að þér? Ert þú að hanna þá lesbíur eða? Nei. Hvað veit ég það? Þeir eru alltaf saman. Fokkaði þér, Þór. Thank you.
Hún bað mig um að segja þér að hún vill bara að þeir séu vinir. Þór, þá Kristján eiginlega spá. Það var bara einu að fá athygli. Þú fólk til þess að vorkina sér aðeins. Er eitthvað að þér? Nei, að þér. Djöll, ertu vitlaus. Nú okkur var hann að sagði þessu. Ég er bara að segja það sem allar að tala um. Hverjir? Þú og þínir heimsku vinir? Þegiðu, druslæn! Já! Og hvað fór hringa núna? Ha. Þór, farðu bara. Það var eftir lífið til skoðar hann mér. Þór! Gerði eitthvað. Gerði eitthvað. Gerði eitthvað. Gerði. Nei, hættu, hættu! Þór! Hvað anskotar eftir að gera þetta einhver? Færi kallinn, ha? Stóra sterkur eða ekki? Sleftu mig maður. Bidda fyrirgerningar. Biddan fyrirgefninga, segi ég. Og þú, kom þú þér í burtu vandra í gemlingur þinn. Kristján heima. Þórdís. Kristján getur ekki hitt neitt núna. Svo sæll Þór. Þór. Þú þarft ekki að vera hræddur við hann. Ég er það heldur ekki.
eitthvað farið til Kristjáns? Nei. Hvað ætlar að gera? Ég veit það ekki. Mamma sagði mér að þau eru að fara að flytja til Reykjavíkur. Af hverju segir það? Ég held að Þórdís og Sigurður sé að skilja. Geturðu hjálpað mér? Já. Sæl, Elísabet. Ég kom bara til að segja að okkur krakkanum þykir mjög vænt Kristján. Hvernig hefur það? Alltaf leið. Er það flýtið burt? Já. Ég get komið til Reykjavíkur. Hvað gerðist? Kristján.
Jöfessis margfóttur!